Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft oynuyoruz. Tamam, çok kişi gelmiş. Kakasıymış. Of, tamam, bir dakika. Tamam. Bu arada My Talking Tom'u Google Play'den indirebilirsiniz. Ücretsiz oynayabilirsiniz My Talking Tom'u. Ben daha yeni başladım. Biraz oynadım. 9. level'e geçtim. Pek de param yok. Şöyle severim. Oyun durdu. Oyun durdu. Lan. O ne? Ya reklam çıkmış. Şimdi Tom'u severim. Sonra gidip yemek alalım. Ya da şunu açıp vereceğiz. Artık neredeyim? Sev kedi, sev kedi, sev kedi, sev. Bu arada daily challenge vardı. Onu da yapmış oldum. Ya da şöyle alalım birkaç yemek. Burası açılmış. Tamam. Bir hıyar kaldı. Şimdi burasının üzerim mi düzmeyelim mi düşünüyorum. Ne yapalım Tom'la? Oyun oynayalım Tom'la. Tam oyunu. Tamam. Şimdi bakın arkadaşlar, bu oyun böyle oynanıyor. Bunu şöyle yapabilirsem. Hadi tutunmadı. Ya lanet olsun. Bunu şöyle tutturmaya çalışıyorsun. Tık. Öldüm. Yine öldüm. Doymuyorum lan ben bu oyunda ölmeye. Tamam. Tamam. Sakin yaz. Sakin. Tamam. Sakin. Şimdi burada çok sakin olmam lazım. Lan! Bir şey düşüyordum az daha. Tamam. Tamam dur. Tamam. Niye dediysem artık. Hadi. Tamam. Temiz. Şekil. Dur, olmadı. Dur. Tamam. Neyse. Nasıl oyun oynayalım? Bir dahaki bölüm, bir dahaki oynayışımda Tom Golden oynayacağım. Flippy Tom. Lan çok kasıyor. Bir dakika. Evet arkadaşlar, geri döndüm. Şimdi hangi oyun oynasak? Roket mi oynayalım? Of. Uykun mu geldi daha senin? Neyse. Problem yok. Roket fan. Dur bakayım. Tamam. Tık. Tamam. Anladım. Çok mu bağırdım ya? Çok bağırdım. Yazıklar olsun bana. Cahilim. Yeah. Oha. Tamam. Üçünün bitten düştü.
Tamam geçtim. Oha la. Ne çabuk bitiyor la bu. Oha. O dakikada düşünmüştür ki belki yapabilir ama yapamamış. Ne yapıyorum lan ben? Şuraya çekmiyorum ya. Arkadaşlar gülmeme challenge isterseniz yazabilirsiniz. Ama bilmiyorum nasıl çekeyim. O gülmeme challenge'ında yüzümü göreceksiniz. Lan bir şey anlamadım. Neyse sıkıldım. Aa. He reklam. Reklam. Planet Hop. Hadi bakalım. Şunun şarkısı çok süper. Harbi diyorum. Şunun şarkısı çok süper. Biraz mı açsam sesini ya? Neyse. Sonra seslerim. Planet Jump. Oha la. Neyse açık. İki kişi olsaydı şimdi bunu iki kişi oynayacaktık. Tırırıy. Tırırırırırıy. Tırırıy. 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 Oha. Lan. Bir şey bulamadım. Öldük. Öldük. Harbi diyorum bak. Ama manyakız biz ya. Ama manyak. Manyak. Hadi. Lan. Neyse. Ne olmuş? Tamam. Neyse. Arkadaşlar tamam bir kere daha göstereyim. Bir hıyar da ittirelim şunu. Neyse arkadaşlar bugünlük videomuza son verelim. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Bay bay.